Ódin keén manúic, aijja añára eén boro uggwá cóksiyot, boro uggwá bektitto, añárar sámne bái, iín Allah pakor boro beci meherbani. Iín óilde añárar e zugor Imam Bukhari, iín óilde añárar e zugor Kasim Nanotwi, iín óilde añárar e zugor Rashid Ahmad Duguri, iín óilde añárar e zugor Haji Emdadullah Muhajir Makki, huzuror beci guruttofurno boyan, endilla boyan añárar sámne fana zaibo. شان علامہ سلیمان کا بیاں امکان نہیں، یا لکھوں زر میں سمندر کا بروں امکان نہیں۔ شان علامہ سلیمان کا بیاں ممکن نہیں، یا لکھوں زر میں سمندر کا بروں امکان نہیں۔ Eén uggwá boro dahár, eén uggwá cóksiyot añára fai, añára kodor gorí. Incállah, ehón añárar sámne Kuran hádisor alore sámne loiyóre guruttofurno takrir pec goríbo. Onora beggúnor foricito muk, onora beggúnor foricito muk, añárar Arkan decor gourob, Arkan decor fohór, Jamia Islamia Kasimul Ulum Madrasar sommanito muhaddis, senior ustad hádis, Mosjid Aqsa Janab Hozrot Maulana Allama Sulaiman Said Sáheb, Maddallahu Zillah. Allama Sulaiman Said Sáheb, Maddallahu Zillah. Sura Baqara, 109 nombor ayat. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا. Ahle kitab, Yohudi Kiristan zedukkún asé, tará sob somoi kucíc goríbo musolman húciyar, saiyó dustor lebel di di, musolman buli hoi nise así loi loi, tuáñrare iman hára goríbo. Sulaimane hoódde na Allah hoódde? Incállah, sairó ragottún toloyat dileyó, laloc dileyó, sinar uore boi zodi zoba gorí dileyó, incállah añárar iman añára hefazot goríyum. Náraye takbir! Náraye takbir! Al Kuranor alo! Al Hadisor alo! Sabiluna, sabiluna! Náraye takbir! Añár somoi ekdom céc. Alhamdulillah, onorar awaz ekka ekka kúlli. Añár somoi beci hom. ہلکا پر تیغ رہے سینے پہ جلاد رہے، ہلکا پر تیغ رہے سینے پہ جلاد رہے، لب پہ تیرے نام رہے، دل میں تیری یاد رہے۔ إلى آخر الآية. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: إذا تبايعتم بالعينة وأخذتم أذناب البقر ورضيتم بالزرع تركتم الجهاد. سلط الله عليهم ذلا لا ينزعه حتى ترجعوا إلى دينكم. رواه أبو داود. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من مات ولم يغزو ولم يحدث نفسه بالغزو مات على شعبة من نفاق. رواه أبو داود، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قابل قدر والاحترام حضرات علماء کرام، مربیان عظام، tamam ulama, tolaba, sulahaye keram, fordar aralot asó de maa o boin ól, Allah pak Robbul Alaminor lokkho lokkho kuthi kuthi meherbani ar cukriya ze Allah pak Robbul Alamine añára beggúnore aijjar ecaror foror cómoi yíanot kessú Arobi madrasar toleb óle, tolaba óle mehénnot gorí, foricrom gorí, hoctho gorí e mojlis kayem goijjé bóli, añára beggúne aiyóre Kuran hadisor hotá fúni farir, bála mojlisot boi faijjí, ulama ólor sohbot faiyí, Allar hañsé añára beggúne cúkur adai gorí, alhamdulillah. Eduggún maincór alhamdulillar abas ibá maikottún aró dure zon aiccíl. Abbar dilottú hoóiye alhamdulillah. Musolmanor abas, kaferor abas noó. Musolmanor Allahu Akbaror awaze, musolmanor alhamdulillar awaze kafer mucrik tittire hafa foribó. Ítara zodi maçottún alhamdulillah hoi cóñço gorí abas fúne de, íba zodi cóñço gorí fúne, añára zen tarár nas gan sai, tará yó añárár mojlis ólor mazé ki soler de ín sai. Mani ín ki selfadura náki bahadur ekka ekka óiye? Ín tará saá de héçe zodi abas norom fa, hoibó de, "Ó ma, itará de selfadura iye." Nizam mari táikke faromor kura boni giyói. Raite dine boi táki táki duanot boi sokka kelai kelai táke, hono ham horos nai. Toh, ítara faromor kurattún aró beci betal ói giyói, ítarare ar hoóñtte dhorair añára. En hoi tarár dilor mazé ekkán dhor asé de, dhor yían neeli zaibói. Onor abas zodi cóñço, tóile céc foijjonto beci noó, 1 gónta cómoi añára abas di faijjum né, incáallah. Allah taala añára beggúnore céc foijjonto imani abas dibálla toufik nosib formok. Onorár samne Kuran hadisor ayat zin foijjí, kessú hotá hoóiyore onoráttu bidai loibar acá. Allah taala hoóiya fúnoiya dini daiyore amol goríbálla toufik nosib formok. E mojlis sánore kayem goróiya, bicéc gorí tolebe elóm ól, ziín kessúye bosór alem ói zaibói, kessú moloi sáb ói zaibói, kessúye aijjó foraforit asé, beggún ettefak óiye bóli, eto boro ekkán mojlis, fendel sóho, ettór mojlis kayem gorí faijjé dé, cúdu hodin toleba ól ki óiye dé, ettefak óiye dé. Ekkán mojlis zodi endilla ettefak óile gorí fare dé óile, Arkanor Rohingya zará asé, ín beggún zodi ettefak ó dé óile, tóile endilla mojlis no, gúra Arkan fon sombob óine no ze? Cóñço gorí hoódde decót za foribó bóli. Sombob né? Oboicco sombob. Kiyá? Ettefakor takot beci boro. Beci boro. Ettefakor takotor mazé añárattú táa foribó. Hosusan ziín talibe elóm hoór, íinore añára kúckoborí zanai, ítara asóle dami, ítarar ham iín, iín de aijja proman ói giyói, alhamdulillah. Samne yó zate endilla aró, añárar ítarattú dekí dekí añára yó zate endilla mahfil ól gorí, nizor koum ólor eslah goríbolla kucíc goríyum. Fariyum né incállah? Allah taala beggúnore toufik nosib formok. E talibe elóm ólolla uggwá hadis monot foijjé, monot foijjé ze hon hoi felai. Ítarar morjada hoto? فوالذي نفس محمد بيده ما من متعلم يختلف إلى باب عالم إلا كتب الله له بكل قدم عبادة سنة. Rosul sallallahu alaihi wasallame kosom hái hoódde, ó zator kosom, ó zator kosom, ze Allar kobzar mazé añí Muhammador jan asé, e Allar kosom hái hoódde, ما من متعلم يختلف إلى باب عالم. En hono manúic nái, zibáye elóm cíkibálla uggwá alemor dorbarot acá zawa goríbo. En hono manúic nái, zodi táke, إلا كتب الله له بكل قدم عبادة سنة. Zodi tar dóile manúic íbaye alemor dorbarot elóm cíkito zadde, ek ek kodomor mazé ek ek bosóror ebadotor sóab lekíbo. Ek ek bosóror ebadotor sóab. Ekkán no ze, aró asé. وبنى له بكل قدم مدينة في الجنة. Fottek kodomor mazé manúic íballa, zibáye niki elóm cíkibálla, Kuran hádis cíkibálla, alemor dorbarot acá zawa gorír manúic íballa jonnotor mazé ek ek kodomot ekkán ekkán cóhor toiyar goríbo. Hoón óiye ze? Diyan. Tin nombor, ويمسي ويصبح مغفورا له. E elóm cíkibálla acá zawa gorédde manúic íbar hazinna binna Allah pak Robbul Alaminor ferista ókkole amolnamattún híbar guná asé de híinore hazinna binna dui bela musát tákibo. Alhamdulillah, hailla hoiyó. Alhamdulillah. En boro sóabor hotá fúnidde alhamdulillah no mainnedde hotá. Hoón óiye ze? Tinnan. Sair nombor. وتستغفر له من في الأرض. E zomin yíanor mazé Allah pak Robbul Alamine zeduggún jinis banaiyé, zeduggún mahluk banaiyé, ín beggúne hé cíkito zadde, elóm cíkedde, acá zawa gorí gorí, alemor dorbarot acá zawa gorédde manúic íbar, íballa duniyar zeduggún mahluk banaiyé de asé, hín beggúne Allar hañsé istigfar goríbo. Hoón óiye ze? Sairgán. Fañs nombor. وشهدت لهم الملائكة بأنهم عتقاء الله من النار. Allah pakor zeduggún ferista ókkol banaiyé de asé, hín beggúne Allare sakkí dibo, Allah, e elóm cíkedde acá zawa gorí manúic ínor guná maif goijjós goijjós, jahannamottún tarare azad gorí diyódde yíanot añára ferista ókkol beggún gobá tákilam. Ela cíkedde ítara zodi eto dam ó, cíkadde ítarar dam hotó óibo? سعادت سیادت عبادت ہے علم، بصیرت ہے دولت ہے طاقت ہے علم۔ بے شبہ وجوہ علم کی دولت سے خالی، کہنے کو بشر ہے، ہے بشریت سے خالی۔ Elóm boro jinis, elóm hoddé yián baki táke de, elóm fana no, elóm takot, elóm ebadot, elóme buddí de, elóme sompunno jinis cíkai de, elóme adob de, elóme wafadari de, elóme beggún cíkai de, elóme jonnot de, elóme rasta dahái, elóm hoddé yián eto boro jinis. Tolebe elóm ín dami bonibo né bedami bonibo? Dami. Te zará cíkar, uggwá cíkito zadde, zar dorbarot, íbar dam hotó óibo? Íbar dam hotó óibo? Íbar dam hotó óibo de, yíanor céc hotá loi céc gorí di, añár moksod ín no zon dunga zat gorí. Kiyamotor din Allah pake dhak dibo, يا معشر العلماء تميزوا بينهم. Ó ulama ókkolor dhaire, tuáñra alok ói zogói, alok ói zogói, beggúnottú alok ói zogói, ulama ókkol alok ói zogói. قد غفرت لكم، انطلقوا مغفورا لكم. Tuáñrare duniyait táite 3000 tiañ, 4000 tiañ mosóidor beton loi dua gorai dilam de, tuáñra kalkutar mari no zainta de no, bazu malor duan gorí no zainta de no, suri gorí no zainta de no. Tuáñrare Allar kudurotor háte thani dóri raái dil de, 5000 tiañ beton loi 6 mac baki. Aziya tarár fúañti tákibar nái, tuáñrar kurbani loi tuáñrare maf gorí dilam. Zo, zo, jonnotot gelo goi. Ítarare loi oinno din loi borabor hono din no. Allah sura Zumar 9 nombor ayatot dhak der. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Zanoya edde no zanoya honodin ek dhoilla no. Kuran, hadis, coriyot buzé de, zane de ziba asé, ibá loi edde no zane de ibá loi honodin borabor no. Borabor no mani, moloi ókkolor kuruta sáb, itarar sábor mazé tana cáhe ne? No ze. No de yián Allah hoi der. Sura Nahal, 43 nombor ayat. إنما يخشى الله من عباده العلماء. Sura Fatir, 28 nombor ayat. Ulama ókkole cúdu hare dóra de? Hare dóra de ze? Ó baba, Allar nam uddá hoi no fare de tará. Hare dóra de? Allare dóra de. Hone dóra de? Ulama ókkole. Ulama ókkole dóra de, itarar dam eto boro. Allah itarar dam aró tuille. Sura Mujadala, 11 nombor ayat. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Ó duniyar mumin, zedukkún mumin asó, in beggúnor bútore, manúic ólor bútore zará mumin asé, tarár mortoba asé. Mumin de yíanolla mortoba asé. Tobe zedukkún mumin asé, ere bútore zará elóm diya giyé, zaráre elóm diyé, hítarar mortoba hom no, doroja. Bout uore tarár doroja. Dorojat ekkán no, bout doroja asé tarár. رضينا قسمة الجبار فينا، لنا علم وللأعداء مال، فإن المال يفنى عن قريب، وإن العلم باق لا يزال. Eto dami ola, itarar hañsé zodi añára aiyí, tarár suhbotor mazé zodi boiyí, taráttu zodi cikka loi, oboicco duniyait dami, ahératot dami boni, incaallah. Cúdu tarár suhbotot ai, boi faille, olfo cómoi, yiánot uddá Allah taala hoddúr dam raikké son, hoddúr dam. ایک زمانہ صحبت با اولیاء، ایک زمانہ صحبت با اولیاء، بہتر است از صد سالہ طاعت بے ریا۔ Olfo cómoi ulamaye keram ólor fúañti haçat boile, e hítara cóto cóto bosór ebadot, ziín Allare goríbolla, cúdu Allare razi goríbolla goijjé, manúicore deháibar niyot sára goijjé, héndilla ebadotor sowab manúic ibáre dibo hoddé, alhamdulillah. Tóile ulama, toloba, dami ne bedami? Aijja añára taráre cúri di bóli, taráre dam no dir bóli, tarár tazim, tarár izzot dilot nái bóli, aijja añárattún zillotor zindigi haça forer. Honó uggwá ulamaye keram ókkole honó hotá hoiyé, yíanore añára eló no gorí. Ín sañda moloiye di. Endilla gorí zeéñtte bad di félai, bas, añárattú zindigi bosór gulamiyotor zindigi gorá foribó. Accá, ela hoóiye. Añára eçé aiccí de kiyólla? Onora eçé kiyólla aiccó de? Hé? Bormattú eçé kiyólla aiccó de? Eçé no, fendelot no, eçé de waz fúnito aiccó de. Bormattú eçé kiyólla aiccó de? Sóri goittó? Cúnar doán goittó? Nahi hé. Arkan decottún dec sári, woton sári, gór sári, bari sári, e zagar mazé aá foijjé de cúdu iman basaibálla. Ki basaibálla de? Zodi onor moksod zodi sóri goríbálla, onor moksod zodi duan goríbálla, aái baade zodi ziyán basaitó aiccó, yíanor hañsat uddá zodi no zo, honódin onor moksod fura no óibo. Añárattú zaitó mon náki táito mon? Zaitó mon ódde óile iman basaibar moksod, imane kiyór takaza goré, híjorote kiyór takaza goré, yían añárattú luwa foribó. Honnán takaza goré híjorote? Duanor mazé boi sokka kelón raite dine. Mosjidor mazé ek katar manúic, cúdu ek katar, raite dine maramari, dóradóri, ezzon loi ezzon fáthafáthi, sára zibon zodi endilla táke, añára no cúdu gulam, anewala nosol, nati futi, soiddo gucthi, beggún gulam banai felaiyum añára, añárar sola sole. Añárar sola zodi thík ó, otometik añárar nati futi fuzzi beggún azadiyotor zindigi faibo, incaallah. Añár hotá gín onoráre buzá faijjí né ze? Tóile iman basaibálla aiccí de, moksod yían raká foribó. نہ اپنی جان کی خاطر، نہ اپنی مان کی خاطر، وطن کو چھوڑا میں نے صرف ایمان کی خاطر۔ Imanor hátire zodi añí dec sáijji de óile, toi bade añí muhájer, tohón añí óiyum de ek nombor. Ho nombor ze? Rohingya ho nombor? Be nombor boni zor goi de, moksód forai felaiyó de tolla. Eçé sóori boittó aiccí bangori, decór fikir, decór sinta, añáttu ekkán dec asé, yián ekkuare forai felaiyí. Terfalor bacáre añára ekkán dhoóñr bilding mone goijjí. Iín honó azadiyot no, ekkán sóori, uggúa cúndor bou, tinnúa fua, yián azadi no. Azadi hoódde yiánoré añára yián buli buzi boi dekí. Thík asé, one azadi faiyó de no, gulam, yiánor foriso faito mone hoódde óile beci dure za no foribó. Onottún 50 kezi cónno asé. Sai ekkán iyóre tonor sáni bañdí dekó sai. Faribó? Faribó né? Sombob no. Sombob no. Kiyá no? Rohingya de, gulam de. Rohingyalla onumoti nai, tonor sáni di gór bañdon, it di gór bañdon. Nai kiyá? One mufti sáb, one muhaddes sáb, one boro dhaktor, one decór dhoóñr uggúa, 21 bosór, 22 bosór, 30 bosór foijjonto one ciyarmeni foijjonto uggúa manúic, enoni uggúa, one sai, ID card sára Koksabazar dahái de sai. Faribá? Rohingyattún entún elonor onumoti nai, nai kiyá? Gulam. Mone goijjí de, añí agagura zai faijjum. Onor fuare sai, Rohingya foriso di, bidec di foro sai, faribá añçai añçai entú. Mori zaigói, buli zaigói, endilla zaibo de. Azadir sáte uggúa fuare kolot sorai dahó sai. Faribó? Mor bazi ól, añára zin zindigi gorir, iín añárar azadiyotor zindigi no, iín gulamiyotor zindigi. Te gulamiyotor zindigire sári, azadiyotor zindigi faibar rasta ki? Ulama ókolottú fusár gora foribó. Rasta ki yián Allaye der. Sura Ra'd, 11 nombor ayat. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Allah pake honódino koumor halotore no bodolibo. Ze koume niki nizor nofsore bodoli no faribo, héntu zendilla accíl yáttun aró zodi eçe gunda cutkar nang gori solodde óile, honódino tara azadiyot no faibo. Dec di fare de hone? Allar nam hoilé onoráre fiçibó niki eçé? Dec di fare de hone? Allah. Allaye di fare de. Hone ki di fare de no? Allaye di fare de. Biccác yián zodi táke, dóra foribó de hare? Allare. To Allare dóra foredde óile mosjidor mazé ek sófka manúic, bol kélar mazé kéla manúic nuañçe, aziyar mojlisor mazé manúic són onorá obosta. Yáttun aró beci manúic óon accíl, bera tuli fela óon accíl, etukkún manúic ówa foitto, nai kiyá mojlisot, estecot manúic nai kiyá? Nai de, añára ziyán moksod asé, añára moksod no banai, sóorire azadi mone gorir, terfalor bacáre azadi mone gorir. Allar waste añára inore cúri di, yáttun aró beci siriyas arekkán jinis, yián óilde ki maramari, na ettefaki. Añárar na ettefake zodi deké, dec bidecottún sep felaibo, añáralla zará mehénnot gorér, zará añárare zaga diyé, bát diyé, rod diyé, hálottún tuli loiyé, ferec faní di, théng duli dúai di di, añí mottor kessú no faiyúm buli hoór di di, engori zaga zará hestani óle diyé, tará uddú añárare tecaraibo, hoóbo de, "Ín ki manúic, ín ki koum? Eçé kiyólla aiccé? Háli cúdu maramari, eddine tinnúa dóre lac, ín ki koum?" Hoibó né no hoibó de? Ín de tará hoibó de. Yar agottún añárar hodin kafer ól asé, añárar ducmon ól asé, Arkanottún bair gorí diyé de. Tará zodi añárar maramari dóradóri ín deké, oboicco fúañti fúañti hoibó de, "Añárattú ká mara forer, tará tará céc gorí der goi." Añárar fikir uddá tará zehenottún elai felaibo. Hoijja dile abar, hoijja dile, fasad goille, hámaka ítara selfa dóro zagói de, yián Allah hoór. Sura Anfal, 46 nombor ayat. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا. Ó duniyar mumin, tuáñra Allar etaat goró, Rosulor etaat goró, Allare mano, Rosulore mano. Hozonor maijjé hoi diya. Inore mani mani boi táko, nomaz fori neeli mottor hujja do, enne, ولا تنازعوا. Afosor maze hujja no goijjo, hujja no diyo. Hujja dile ken óibo de? فتفشلوا. Hujja dodde óile nize nize selfa dura ói zaiba goi. Gura koum, nati futi, fuzzi, beggún selfa dura boni zaibo. Selfa dura boni zaibo, zodi hujja bazar dóile hotiyan. Añárar maramari loi, añára nize nize dhor goli giyói. 10ta baze huzur, ottu no nilis, kiyá? Eçe duwa fathi hoijja bazane, eçe tui goli bigi maze. Bina kosure mara zabi de, dhor goille né? Maramarir dara dhor goille né ze? Dhor goli zaiboi. Onottún selfa dura giri, kolobor maze foida ói zaiboi, hoijja dor dóile. Tóile zará hoijja bazar, zará dóra dóri de, tarálla bóli gura koumor kolobor maze buzdili aizar goi né ze? Hon aze aizar goi né? Yián no aiyé fán maramari bondo. Toi bade añárar moksod hásil óibo. Hóde añára selfa dura óileyo, hín kempot dhor aidde ri. Decót zaibar somot kintu bahádur ói zaiyum goi. Decót zaót dóna foribó. Kiyá? وتذهب ريحكم. Musolman óile kafer óile tittira hábito de, musolmanor dhor. Kaferor dilor maze accíl de yián. Musolmane afosor maze hoijja gorédde óile, tarattún ziyán musolmanor dhor asé, yián otometik tarar dilottún neli zaibo. Hoibo de musolman, musolman, tara tara mil nai, añárattú gai tarare en gora forer goi. Tara tara céc gorók goi, añárattú itarar dhora no forer. Toi ítara dhoraibó de hoótte, hoótte dhoraibó de. Yían Allah pake cán gorér ayatot. Allahu Akbar. Sura Anfal, 60 nombor ayat. Aiccí de eçé sori, mori, gorí, ín, hoijja, fasad, bazai, ínor dara zibonot azadiyot no faiyum. Hítarar kolobot dhor gola dito mone hoódde óile, añárattún moksod zodi fura goitto mone hoódde óile, matro ekkán ham, yían óilde ki toiyari lo. Rosul sallallahu alaihi wasallam hijrot gorí ore Modina zai. Sori goittó giyé de no, biya goittó giyé de no, héçe zai ore sonnot duan goittó giyé de no, cúdu matro toiyari loibolla giyé de, nizor nagi hára decor fikir goríbolla giyé de. Rosul sallallahu alaihi wasallamor ze moksod, añárar moksod yían ówa foribó. Sura Anfal, 60 nombor ayat. Allah hoódde, "وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة." E duniyar manúic, tuáñra kaferor mukabalar maze, kaferor mukabala goríbolla, kafer loi mukabala goríbolla tuáñttún hámaka toiyari lowa foribó. Zeddúr cokti asé. Lofzó estemal goijjé de kuwa. Kuwa mani zeddúr maze, ze somor maze, ze jinisor tuáñttú toiyari lowa foribó, ziyánor training tuáñttú lowa foribó, yían tuáñttún takot hásil gorí raká foribó. Yían raká foribó. Zodi rakó, yíane ki goríbo? Ere bútore ekkán jinisor nam dóri diyé. Kuwa hoiyé de ere gura golaiyé. Tobe ekkán jinis Allah zikir gorí diyé, yían ki? ومن رباط الخيل. Gura falo goi, gura falo goi. Gura kiyólla fale de? Tamacá goríbolla? Gura kiyólla fale de? No mate de, maribó bolla itarare hone. Gura kiyólla fale de? Allahu Akbar. Tóile yían to buzá zadde Allah hoódde gura falo goi. En hon mani buzá zadde, ehón gurar zomana nai. Gurar zagar maze ziyán zura fori yían zuro goi. One West-or tiya mari mari zedún furor, Arkan decolla zodi zoma goittá, etodine fai ói zaito. Fai ói zaito no ze? Tará céc. Hondin hoçé ofosai gorí gorí, nizor tiya foicá céc gorí feli, kintu Arkan decolla fikir gorí zodi añí uggwá jinis zoma goittám, yían zodi añí Arkan decolla zodi zoma gorí goittám, oboicói añálla yían házot aitó. Te héndilla zodi goródde óile, toiyari loódde óile, keén óibo? Ayat ibá tuáñr Allah hoódde de. Sura Anfal, 60 nombor ayat. Ibár maze hoódde, ترهبون به، ترهبون به عدو الله وعدوكم. Tuáñrar toiyari lowa dekí aró ettefakir sáte beggúnor toiyari lowa dekí, maçor maze awaz dódde hín dekí, naraye tokbiror awaz dekí bade, ziín Allar ducmon asé ar tuáñrar ducmon asé. Allar ducmon duniyar kafer zedún asé edún. Añárar ducmon, añárar ducmon hon? Ó bazi, yían uddú hoi no fare de. Añárar ducmon hon? Arkanor zedukkún zalem ól asé, ín beggún añárar ducmon. Allah hoódde, ترهبون به عدو الله وعدوكم. Allar ducmon adde tuáñrar ducmon ziín asé, ín beggúne tuáñrar toiyari lowa dekí otometik dórai zaibo. Obadi sowa maçottún dak dedde. Allahu Akbar hoi ze awaz fadde, ín zodi eçé Teknafor doriya farai aiyé, añárare to gili félaibo falla, sabai uddú no aibo falla. Doraibo né no doraibo ze? Toiyari lowa dekí bade, Allar ducmon adde tuáñrar ducmon, ín beggún otometik dorai zaibo. Hode tará doraibo deri. Ar hodin dóraibó de manúic asé, ziínor zikir Allah gorér. وآخرين من دونهم لا تعلمونهم. Ar hodin en en ducmon asé, ziín ducmon de yián uddá tuáñra no zano, asóle tuáñrar ducmon, kintu ducmon de yián tuáñra no zano. Tará uddá mone mone ót faiyóre tará de toiyari lor. Kafer hoó de ínoré de sabai sabai háibo de buli hoi, tará yó dórai zaibo. Náraye takbir! Náraye takbir! Náraye takbir! سبيلنا، سبيلنا! الجهاد، الجهاد! Náraye takbir! Ar aró rot báñgi de onorar obosta dekí. Asór goijjé. Asór goijjé. Ze plan kafer ókkole añárar uore loiyé, hamin asór goijjé. Asór ki? Uggwá maincóre lamba gorí tiya gorai, tiki tiki guli mari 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 felon nan zulum no. Bolke yián zulum. Matár uottú nise asíl ói. Ó, hái no farór de niki mozlum hodaya. Aiyó buli hoi cúndor gorí, ador di, maya di, muhábbot di, sára zindigi bolla buli óre kemfor mazé gulam banaibar plan zin asé, yáttun aró boro ducmon ar duniyait kiyó nai. Óine? Naki thík, thík no, na thík no hoileyo thík. Báfi so, onoráre hokkán dahái félai. Onor górot zai. Giya ki solor keéngorí? Obosta ki? Hoda añára solir de, hoda keéngoijjum, zamai bái nai, eéngorí solir niya, háile no farir. Sinta gorá no foribó, tuáñr zerfua asé na? Ó, asé to. To honna tonna foijjé né? No fore, osubida nai. Holifa Ahmod golai do. Diyé né? Namaz foijjé? Diyé né? Onorar elakar mazé honódin siyór rastar bútore, sairó dhagottú terbal di siyór rastar bútore fanir tep diyé de asé né? Noka mator ya? Asé né? Hoçé diyé de? Mein rudot, mein rudot, duanor montun, Rohingya maiyafuaye faní loibo, koum gura hoicca fuain beggúne saibo, zenat mubtola óibo, ze koume zenat mubtola óibo, ze koum gunar mazé lifto óibo, háyator mazé tará azadiyot no faibo, tará gulam boni táibo, thaimor uore taráre besi kini za fore háibo. Naraye takbir! Naraye takbir! Al Kuranor alo! Al Hadisor alo! Naraye takbir! Taajjub lage. Ibá kiyór awaz le? Ibá musolmanor awaz. Ibá musolmanor nara. Ze nara loi kafer maçottú tái hafibo. Bangladecor zominot so, dak diye maçottún, "Hé, añí no faribi Bangladecor zominot." Bas, dak diye de hín doriyar hañsat zai naki maçottú? Kiyóttu? Student e saile ki no fare? Sabet ói zaibo incaallah. Añára maramari sári di, beggún zodi ettefakor rosire dóri dóile, añára beggún zodi toiyari loi dóile, Allare dóri ore zodi añára haz gori dóile, ettefakor rosire dóri dóile, oboicói añárar zomin, añárar gór, añárar bari, añárar madrasa, añárar matri zomin añára faiyum incaallah. Faiyum incaallah mani? Endilla ducmon zin asé, ducmon de no sino, ín o dhorai de boi. Ducmon de añára hou, añárar hou ducmon asé, ó ma, beci asé. Onor ducmon, zin ducmon, ín onor ducmon diyo no buzo. Accá, gór ekkán sóbi mari, elagi óiye de sóbi mari, fóti fóti tuli dile, volunteer ekkán maijje de. Ter felat de bacaiye ne? Hotá mato? Mosóit ekkán gura bagi óiye de, yíanore mari zodi 1000 gán tuli dile yó, honódin aibo né? Aibo falla? No mato de mani aibo de falla? Honódin o sombob no. Mosóit gura bagi dile honódin ter fal bacaito no. Ekkán gór elaile foijjonto dorhas diya no fore, cúdu volunteer mari dile mottor de. Yían kade, onore kador gorer, onor dórmore kador no gorer, tarar kucíc sob somoi iman hára goron, ze hono surote dórmo hára goron, moksod yían, yíanottú añárattú hefazot táa foribo. Zoba gora di faribi de, iman hára fetti no, in beggún plan inore añárattú sina foribo. Fariyum ne plan sini incaallah? Haluni, susuikka haluni. Ibare kalla dile mottor simi sára, gus sára, iballa sori, oke. 10 kelas fas ói gun duniya, iballa ka sori nai. Tóile buzá zadde, ítare loi has no óibo, halunire loi has óibo. Ki has? Koum ibáre zenat mubtala gorón, gunát mubtala gorón, maiyafua ká uzi, tui ká uzi no, ar añára yó zodi doiyus na, añí neçi táki ni tui uzi, fuzi fuzi za. Uzi diye de tolla ibáre fuzi fuzi di feça. Futkar lainor mazé maiyafuain bade ar kessú nai. E koum ibár azadiyot honodine no aibo zodi añára añára bodoli no fari. Añára zodi doiyus ói zargói de óile, endilla buzdil ói zargói de óile, Arkanor torof tamanna zodi añárattú no táke de óile, honodin azadiyotor acá nai. Honodin azadiyotor acá nai. Mor bazi ól, ettefak zodi dóri de óile, ettefakor rosi zodi dóri de óile, asóle to mumin mumin bái. Mumin mumin ki ze? Bái, bái de yián Allah hoór. Sura Hujurat, 10 nombor ayat, zibá añí telawot goijjí. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. Ó duniyar mumin, tuáñra afosor mazé bái, báiye báiye maramari no de, báiye báiye hoijja no de, zodi ógileyó, afosor mazé zodi ói zagói, dusára tesára fatittún hámaka tarare milai diya foribó. Milai diya foribó né ze? Yá añárar koume dhaye dhaye maramari di, kintu tarare milai dibolla honikkiye nai. Dhaye dhaye maramari dile tarare milai dibolla yiáno Allah hoór. Sura Hujurat, 9 nombor ayat. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما. Zodi mumin ólor bútore dui dhaye zodi maramari gore de óile, en goríle ítara beggúnore dui dhayore tuáñra milaibar kucíc goró, milai do. Milai diya foribó. Hóde no mani, añára tarár loi miltam no, hái felaiyum de gusto uddá. En hóde óile ítara ki goríba yián hoór. فإن بغت إحداهما على الأخرى. Zodi uggúa dhaye ar uggúa dhayor uore tajawuz gore, na mantam no, hítarare zeén goríba gore goi, tarár rokto hái faille eri. En hoi zodi silla, gaddari gore, tajawuzi gore, hén zodi gore de óile, فقاتلوا التي تبغي. Hétte zibáye tajawuzi gore, híbare dóri thiki thiki mari felo. Milai do, no milile céc. Mila foribó incállah. Arkanor zominor zedukkún mujahidin ól asé, mujahed kuwalai, hín beggún zodi sóhi mujahed ó, afosor mazé maramari no zodi ek ó, incállah, añára no cúdu Arkan decor uggúa gura gura fuain uddá tará beggúnor sáñt di Arkan hásil goríbolla incállah ekdin kucíc goríyum. Naraye takbir! Naraye takbir! Sabilullah, sabilullah! Al jihad, al jihad! Naraye takbir! Añárattún ettefakor rosi dóra sára hono sombob no. Hoto zon añára manúic hom, ettefak óileyo ki óibo? Añárattú kessú nai, kessú nai. Iman nai? Asé né iman? Iman walar pawar hoto? In beggún Allah pake esposto Kuranor mazé hoi diye. Beci beci dhai Allah zitaiye, beci beci dhai Allah zitaiye. Zitaiye de soro saman sára powerful zin kaferor asé, hín beggúnor mukabalat Allah zitai dehaiye. Esposto ayat, Sura Bakara 249 nombor ayat. كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. Allah beci beci dhaiyore zitai dehaiye. Hér bútore sorboprotom Gozuwaye Bodor. Ki dor? Hoi no fare de. Ki dor? Gozuwaye Bodor. Gozuwaye Bodoror mazé ruza loi, e Romzan macot Rosul sallallahu alaihi wasallam soho sahabaye keram ól matro 313 sahaba, soro saman sára, olfo saman, duwa gora, astowan tolowar, sowan zera, olfo kessú sahaba, ín loi házaror mukabalat, zinottún hátiyar tolowar soho házaror mukabalar mazé Allah pak Robbul Alamine tarare zitai dehán mani buzá zadde imandaror pawar asé. Imandaror ki asé ze? Pawar asé, imandaror pawar asé. 1000-or mukabala zodi 313 zon zitai fare, soro saman sára, keéngori zitaiye? Allar modode. Kiyé ze? Allaye ki di feçaiye? Fírista di feçaiye. Allah fírista di feçai modot goijjé de, ín Allah Kuranot zikir gorer. Sura Anfal, 9 nombor ayat. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم ربكم ب1000 من الملائكة مردفين. Allah pak Robbul Alaminor hañsé zeéñtte nobi alaihissalame dua gorer, "Ó Allah, 313 sahaba ín loi lamile házaror mukabalat añáráre céc gorí félaibo, céc gorí félatte óile musolman baki no táibo. Allah, tui ki goribi gor?" Allar hañsé dua goijjé rat, Allah dua kobul gorí baade 1000 firista Allah pake di modot goijjé. Hodún dize? Hodún dize? Onorár matibar hotá no cúruttún. Hodún di modot goijjé dize? 1000. 1000. Yar baade arek ayator maze 3000. Sura Al Imran, 125 nombor ayat. إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أني ممدكم ربكم بثلاثة آلاف من الملائكة منزلين. Mumin ólor kolob zeéñtte itminan no, uggwá firista fatáile ói zaito, ói zomin gura naddiya dite kafi. Kintu mumine to yián no buzibo, mumin hísabe, insan hísabe Allah pake 3000 firista nazel gorí di mumin ólore cánti dilo. Hodún? Ekka gorí dor gorí hona bazi. Hodún? 3000, 3000. Arek ayator maze 5000. 5000 olla kintu corto asé. Bec, bec, sokka kela foribo. Hé, ho. 5000 di modot goitte somazor maze bec bec maramari diya foribo, no ze. Ki corto diye yián so? Corto yián fura goille firista di modot di, e musolmanore Allah taala modot goribo. Ki corto? Sura Ale Imran, 124 nombor ayat. E ayator maze diyan corto diye. بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم بخمسة آلاف من الملائكة مسومين. Allah pak Robbul Alamine zodi tuáñra sobor goródde óile, tokwa rakódde óile, tuáñra zodi cúdu Allar dor rakódde óile, maramari no di, dóradóri no di, córiyotor muhálef ham no gorí, Allare dóri tákodde óile, maramari no di sobor goródde óile, oboicói tuáñralla 5000 firista, hoó za? Musawwimin, dres finda, armir fucak finda, hédun diyóre ki goríballa? Modot goríbo, alhamdulillah. Tó huzur, añárálla no aiyér de modot keéngorí aibó? Keéngorí aibó? Eçé hottú zena solile, eçé hottú sokka kela solile, eçé hottú dum dum em baijjaile, eçé hottú maramari solile, hontú aitá firista? Ítarar hañsé firista aibar rasta asé né? آتے تھے آسماں سے بہرِ مدد فرشتے، اللہ میاں کے ہم تھے، اللہ میاں ہمارا۔ E gozuwaye Bodorot modot goijjíl de hín. Cáyer ókkole cér or maze tuli dóijje. نہیں تھے 313 بشر ذوقِ شہادت میں، خدا کے نام پر نکلے محمد کی قیادت میں۔ نہ تھی گا تیر پر تکیہ، نہ خنجر پر، نہ بھالے پر، بھروسہ تھا تو ایک سادہ سے کالے کملے والے پر۔ محاذِ عشق کا وہ کتنا حیرت خیز منظر تھا، ہزاروں کی مقابل 313 کا لشکر تھا۔ جہادِ بدر کا دن عزت و اکرام کا دن تھا، اطاعت کا ثمر تھا، ضبط کے انعام کا دن تھا۔ شواہد میرے دعوے کے ہے ارشاداتِ قرآنی، کہ فتحِ بدر ایک آیت ہے من آیاتِ ربانی۔ ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة. E uggwá ayate zotosto Allah pakor modot goijjé de yián. Keén goijjé modot gorí? 70 zon sordar mari félai, duniyattún céc gorí, moktul banai, aró 70 zon gorí koid gorí félai. Binna bát hái hoiyó, alhamdulillah. Búl lagi félla naki? Alhamdulillah. E gozuwaye Bodoror moto gorí modot, añára zodi tarár moto boni, añára zodi etaat gorí, Allare mani, Rosulore mani, hujja fasad no gorí, tokwa dilot rakí, oboicco Allaye añárare modot goribo. Duniya yián baindé de mumin olla, kafer olla no. Yián kafer táibolla baindé de no, mokdum táibolla baindé de no, cúdu matro musolman olla baindé de duniya. Duniya yián muminor, din Allar. Din har? Duniya har? Duniya muminor. Mumin, muminor duniyat ze girós, girós górot táite bára diya foribó né? Hon asé? Toi onora isim dan di di tákila de decót. Tóile buzá zadde onora gulam de, onoralla banaiyé de noó, en buzáil de mokdume. Kaferottú zodi musolmanor decót táa fore, ítarattú teks di táa fore, kintu añára ekkil de uzan gulam banai, añárattú uzan fara loi, añárattú uzan isim biddan diya bái, teks di di táa foribó, tuáñrattú yián tuáñrar dec noó. En hoói buzái dedde aijja noó, bout bosór age lóti, in beggúnottún húciyari lowa foribó, duniya yián baindé de mumenolla, banaiyé de mumenolla, kafer táibolla noó. Zendilla niki manúic ókkole gór baindé de, gór bañdé de yián halla? Manúic táibolla noó né ze? Manúic táibolla gór bañdé. Manúic táibolla gór baindé de, gór yiánot undur táne no táke? Undur no táke? Bilai, teilla sura, beggún táke. Baindé de manúicolla, maincolla baindé de gór. Gór yián hono undurolla baindé de noó, bilailla baindé de noó, teilla suralla baindé de noó, kintu manúicolla baindé de gór yiánot teilla sura undur beggún táke né? Táke. Hítara lait tait dóráiya táile, góror girós zodi seton táile, muúntu aiyé né? Mata foribó de, añí céc gorí dim, añár cómoi céc. Mat aiyé né? No aiyé. Hé, zodi atikka muúntu fori zaile óiyo, maincé zodi tarar ozon saá, bút de né? Íte uggúa buzí fare, undur adde teilla suraiyé. Gór yián añálla baindé de noó, gór yián manúic táibolla baindé de. Añí eçé táikkúm de gator bútore suror nan. Hotá yián uggúa hone buzé? Undur adde teilla suraiyé buzé. Étalla dagói. Kintu laitta zodi nifá diba de, gór zalla baindé híba zodi gúmzai fela, gúmzai zodi fela de óile, mocóri zafali ó, undur adde teilla sura gatottú neeli, aste aste hontu hontu, céttu céttu goli, mocórir bútore goli, híba né? Bá né? Bá ke farer, hoilé to muúntu no aiyé, lait nifá di felaiyé de. Gúmzai felaiyé de, góror girós zette lait nifá di gúmzai felaibo. Lait zodi nifá di de óile, góror girós zodi gúmzai zargói de óile, undur adde teilla sura hín beggún neeli girósor híba aibo. Duniya yián baindé de mumenolla, mumen girós duniya yiánor. E duniya yiánor mazé mumen girós táibar cót, e gór yiánor mazé girósor fúañti, góror mazé zeén undur adde teilla sura táke, Yuhúdi, Kiristan, kafer ókkol táibo de endilla teilla surar moto, unduror moto, taráttu táa foribó, táa teks di, gator bútore musolmane saiyó táa foribó. Hé, ítara hoótte híba aibo, zeéñtte niki musolmane lait nifá di felai, girós, duniya yiánor girós musolman, nizam mari zaiboi, naraye tokbiror awaz uggúa dhoóñr gorí dibolla sáhos no óibo. Hé, no óile hétte kafer, Yuhúdi, Kiristan, zin, teilla sura adde undur annan táibar hotá, táa goittó, hítara mocórir bútore goli zeén gongile híba. Añára yó zeéñtte gúmzai felaiyí, Kuranor alo zeéñtte nifá felaiyí, Kuran zeéñtte nifá felaiyí, Kuranor amol zeéñtte nái, añára yó zeéñtte nizam ói giyói, Yuhúdi Kiristan zin teilla sura adde undur annan táa goittó, tará in beggún añárar híba. Naraye takbir! Naraye takbir! Allahu Akbar! Naraye takbir! Sabiluna, sabiluna! Al jihad, al jihad! Naraye takbir! Undur adde teilla sura zodi héçe golile goi, ítarare lagai di sai ta niki? Hámaka toratori uçí lait dórai, baijjai dumurai dene no de? Dene? Añára zeéñtte nizam mari giyí goi, gúmzai giyí goi, añárar fith baite baite ekkuare dec sára goijje goijje eri, añárattú ki gora foribó? Lait dórai felai, lait mani ki? Kuran. Kuranor amol añára jari gorí felai. Somazor mazé Kurane ki hoór, hadise ki hoór, córiyotor bútore goli zai goi. Zodi añára lait córiyotor gor dórai, yar baade zodi añára girós, añára zeéñtte seton óiyum, mocórir bútore goille de undur adde teilla sura, baijjai dumurai dim incaallah. Baijjai dumurai dim incaallah. Toiyari loi fela foribó. Tóile añárattú ki táa foribó? Main ettefak. Ki fak? Ettefak hoddé yián aijja fúnodde bála. Maramari ká dóto ettefak marodde. Ettefak hoddé yiánor cíkka Rosul sallallahu alaihi wasallame hádisot diyé. Muslim Corifor rewayot, 6589 nombor hádis. إنما المسلمون كرجل واحد. Duniyar mazé zedúkkun musolman asé, ín beggún ekkán gar moto. إن اشتكى عينه اشتكى كله. Zodi honikiyóttu sókot betá óile, manúic íbar córiror ga gagura ocánti goré. Uggúa muúmenottú zodi ocánti ódde óile, muúmen beggúnottún ocánti laa foribó. Kiyá ekkán gar nam de. إن اشتكى رأسه اشتكى كله. Matát betá óile ga gagura zen betá goré. Uggúa musolmane, uggúa muúmene hoctó fadde óile, duniyar muúmen zedún asé, ín beggúnottún hoctó laga foribó. Hoctó no laga, tóile muúmen no de. Aijjó iman fakka no de. Hoctó laa foittó. Ehóno, ehónor zugot Arkanor zominot ódode góttu neelai di, ó goru sól áre de hodin alda asé de, éçe thong bandai, sól faler fangori, háñcolla thong bainde fangori, héngori aijjó añárar maa boinore raker. Yián to uggúa cómoi giyé de, roidottí agarai di, faní, ek tiras faní uddá no di, héngori héngori femili femili mari félai de. E thaimor mazé añára kintu eçé són bazair. E thaimor mazé eçé añára hoijja bazair. E thaimor mazé añára eçé maramari dir. E thaimor mazé eçé añára oboido gorí. Zua kélat lagi así. Mosóit modorasar uzu añára kiyal uddá no gorí. Mosóitor ze uggúa sóhida uddá di no fari. Héen ódde óile añár bái ói baade yó, añár decór manúic hoctó fadde baade yó, añáttu zodi hoctó no lage óile, tóile buzá foredde añár iman kamel no. Añár iman ki no? Iman bana foribó. Ettefakor cíkka dibolla Allah pake jamator sáte namaz fora uddá diyé. Namaz fora uddá diyé. Hondilla, ایک ہی صف میں کھڑی ہو گئی محمود ایاز، نہ کوئی بندہ رہا ورنہ کوئی بندہ نواز۔ Ek sófor mazé tiya garai, Allaye buzái dite. Ek sófor mazé tiya garai de. Bacca óileyo, dhakottú rari beçir fúañti aiyé de óileyo, fúañti sójida zaibo de, éçe zodi guta há, dini zonolla sójida, ruku ek dóilla, hotá yián buzái dite. Allar hañsé ciyarmen, membar, bacca de, rari beçir fúa honó forok nái. Añára eçé ai, ibá fukkulla, ibá fosínggulla. Fukkulla mani, fukkulla mani hoto kut biyari ri. Fosínggulla mani lobon biyari ri. Eille maramari. Allar hañsé fukkulla dami, fosínggulla dami, en hono dolil asé né? Allar hañsé ki dami? Yián hoi no fare. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Duniyar manúic ólor bútore Allar dhor zattú táibo, híbaye Allar hañsé beci dami. نہ کالے کو دیکھے، نہ گورے کو دیکھے، پیا جس کو چاہے، سہاگن وہی ہے۔ Allaye halayo no sa, sadayo no sa, fukkullayo no sa, Ruáingayo no sa, Bangaliyo no sa. Allaye sa de cúdu íbar dilor mazé Allar dhor asé né? Añára zodi Allar dhor dilor mazé gólai félai, oboicói, oboicói Allah pake añáralla fírista nazil gorí, añárar gozob azab, e hoctó inottún Allah mukti goríbo, azadiyot añárare dan goríbo. Fariyum né incállah cíki? Toiyarille fariyum né incállah? Toiyarille dak dedde beci asé, beci asé. Onoráre cécottún ekkán hotár icára gorí di. Yián óilde, añárar Arkanor zominot añárattú eddin za foribó. Añárar fuzzíyan ziín asé híine, ehón Arkan decót ki accíl de, ki asé de, añárar itihas ki, añárar fuzzíyan de fórai félaiye. Uggúa fuaye añsuri no zane, uggúa fuaye nobai no zane, uggúa fuaye decór mazé ki ki jinis asé de ín no sine. Héen óile añárar anewala nosol, añára zeéñtte mori zaiyum goi, añárar aiyédde nati fudi fuzzí ín honódin ínor cíkka no loibó, híin no zanibó, decór muhábbot dilot no gólibó. Aijjó táite taráre añárattú ín cíkka diya foribó. Ínor cíkka dite mosóit modrasa, hefzohána, eskulot fathá foribó. Zodi añára ínore mobail uggúa lagai di, oboidor mazé lagai di félai dile, honódino añárar kamiyabir rasta nái. Ó mor hoijja bazodde bái ól, ó mor befordayi solodde maa boináin ól, ó mor hoijja bazodde ar zua kélodde manúic ól, Allar waste one ekzonor dara, añára hoekzonor dara, añárar anewala nosol ziín asé, nati futi fuzzí ín beggún ekkuare gulam hísabe boni zaiboi, zibon bór ter falor basát táa foribó, taráre azad goríbar Cúzuk cúdu matro ekkán, añára beggúnottún Allaré dóri fela foribó. Iman kolbor mazé liya foribó, tokwa Allar dhor dilor mazé liya foribó. Añára aiccí de uddá moksod yián. Toiyari loibolla aiccí de, añára eçé ín goittó aiccí de no. Añár hotágin buzái faijjí né ze onoráre? Zodi añára engori soli, añáráre bidecóttu zine modot gorér, muhábbot gorér, Bangladecór zominot zará hestániyo manúic óle añáráre zominot zaga diyé, háiddo der, en gorér, za lager, tá bebosta gorí der. Yahá tok ke fulic ól foijjonto, procacon ól foijjonto, aziya aññí nize baze modot di zargói onoráre. Za mojlis goijjó, goró, sohozugita óile añára gorí, mane hoddá aññí fúnni. Modot gorér né ze añáráre? Náki añáráre dei no fare? Engori muhábbot gorér de, muhábbot yián taráttu goráni no aibó, añárar hásolot deki, añárar tobiyot deki. Baluhálittu fua uggúa zodi manúic uggúa eçé beraitó aiyé, fúañti fua uggúa ailé, fua híba zodi górot balucor mazé zodi dui ekbar lati mailleyo, hítara góror maincé hoó de fua híba enga cóitan. Kintu ítar góror uggúa zibá fua asé, íte hodún gelas báñgi félaiye Allah zane. Lati mari mari. Ín hono hotá asé né? Hon asé? Tóu íte uggúa lati, balucor lati maijjé de, baluc íba no báñgeyo. Tóu háiyan dóro giyé, íte duror musáfer de. Ítar zaga no de, ítar dec no de, ítar gór no de. Etolla íte balucor lati maillé yián ki ói giyói? Dóro giyói. Mor bazi ól, ó mor Rohingya báiyain ól, Allar waste añárar solasol zodi samainno betalo, tohón yián ki ói zaiboi? Dóro ói zaiboi. Etolla añárar izzot, añárar doulot, añárar mosjid, añárar madrasa, añárar azadiyot, añárattú zodi faito mone hoó de óile, Allaré dóri fela foribó. Farim né, incállah? Añáre 1 gónta somoi dil, añár moksod iín uddúa no accíl. Añár ziín ayat hádis foijjé beggún táigiyé, añár moksod iín no. Añár moksod accíl de jihador mozur uore hotá hoibar. Tobe hotá iínor mazé zehón somoi giyói, 1 gónta somoi. Ar aññí hoiddé hoór kikká lamir, en hoikká no lamini, Allah taala añára beggúnoré ettefakor hotá hoiyí, ulama ólor tazimor hotá hoiyí, in beggún mozin amol goríbolla toufik nosib formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.